ladak thanat along kevang. Good morning, don marli atum jo lapu. Isi pachini alamthe mate ningduk meme alamthe abang lason helo. Karbi heyan pulote inut media abangphu ta inutlo. Angjirpi pen ajirpi, mekyang rap pen ta angjirpi aphan langplotsi kam langno angdeng kachoklem alangthe ke inut malo pulote Chandra Sing Rongpi media abangphu, Biswanath pen kevang amonit mate Sonipur pen kevang amonit. Laphan ilitum pilo pu nangji, hi-i pusi pu nangpo. Media along pen chukedamtang deme angjirpi aphan chonep-etlo. Puvoiphit ta media atum abangke monit kimi si tinbomla. Ante ko-anlo alangli apiso so dokok anta lason korjang khana live pabarbar ma. Neli S Inghi channel pen kipu puke sodak pen pinremlo, sodak pen monit kalilo, Chandra Sing Rongpi ke ingcham mate hi-ilo pusi neli laso neli channel hoi pen neli sodak pen pinrem alamthe lahelo. To tangte alangli neli ingjir mate ilitum aso ingjir lam kaningje arjupon ik chomtha. Room do, hala ke hala achu kangsok aret adim, adim lo lapen third abang ke non dak Ringkuli aduk. La kam kehingno kachoklem neli mek pen kethek lor abang lake jirlo apor, 3:30 apor. Lake neli menang mata chitherak setlo, neli menang mata neli ok anta chikilik setlo laso ajo apor. Je alang inut media keklem abangphu pulote la puvoiphit ta kali neli angjirpi thulang. Alangtum, alang bedek aroom le alang chitherak sitame laso ajo. Sitame alang neliphan kelangplot ajok. Neli mek athengno ma neli jirpi aphan lason akam kehingno kachoklem. Neli jirpi pen abet abang kethe-o ta kali, abet asapvet. Amat neliphan ke hapu atong anatsi nangkapadolo, angbong ke la neli jirpi si kedolo, anparke lapu la neli jirpi adungthu abangke laso Chandra Sing si kedolo. Laso ahutsi neli abang ta jirlo apor laso kam kehingno kachoklem thekdun longloklo. Neli mek. Lasi alangli kachethan alam jinso meme an. Alangli ajirpi mate mekyang rapet alangli 1 baji an pune kopine alangli kam langno kachoklem. Amek hini pen thek longlok an angjirpi aphan langplotsi lason keklem pusi neli sodak pen pinremlo Chandra Sing Rongpi hi-i daini aphan. Monit kalilo mate ingcham aning si kethap pusi neli alangliphan pinremlo. Ya. Lasi angdeng hini lang damthu phit lana. CM Jobai Bada Riko kithi ahut ke poisa kepidun heno, reng-ak ahut si poisa pidun nangji. Nang lam ningje chokchela. Kithi ahut poisa pi pide kosonlo, so monit thilot ke churun thek nanglang e. Keso tik ahut lang de non thilot aphi ne ta poisa pi un he. To tangte alang ke Bithung amate Bikram Hanse aphansi alangli nongno kiyo. Bikram Hanse kipu ke ahok kereng ahutsi poisa pinei pusi pu. Sita CM ke dak ta media thengno ta kaprek lam ningje. Arjupon ik choma. Sala ejak kumji pu, nangli ke la kithi ahut si rapdun chot ti laso ahut hai pilo sir. Ante kithi ahut te rap, ante bang kesung te rap nangne mate. Bang nangchohang along te rap nangkokpo. Kereng ahut ta raplo. Hala kipu atum si chokchelo. Kereng ahut ta hala kipuve ketokve ke bang ta. Ani aklengsi. Apu si nanghang alang Mohon Kathar dolang Naru Das ahem dak yo. Suri phokep. Hala ke biu alang. Dak Bithung pen kethul rong APHLC leader he. Lasi nangtum media ho pen pangdak tha. Ani aklengsi abang. Hala dak tumor dokok pu laso operation nangji linpho tumor ta. Halaso neli ke politics ta sunselang. Halaso neli alangphan kipidun suri phokep apo aphan. Apo pori ala su angjirpi. Neli sopo laso ke bihek lang ningkan isivet lang. Ta non neli sopo ke achor ra chiri thuelo. Halaso si neli kerapdun. Lasi nanglitum arjupon iklo, CM lam keningje kosonlo. One number damji ma. Nanglitum pachini dap paprap tu. Pachini dap paprap. CM ke lam keningje ke yumepik akam avedet valueless pusi pu nangkokpo. Lang ik ponlonglo ke di nanglitum. Thek ik ponlonglo ke kopilo. Rengtik ahut si poisa pi nangji, thilot ahut inghor pon hupek thelo. Me chodet pulo laso poisa. Inedetpo. pirthe doloi monit ta dolongledetlo. Kithi ahut poisa pi kechoplangple. Neta nok bagan bagan do, rengtik ahut neli ta poisa pipe, thilot ahut poisa var ahut poisa pame chodet thek lagi. India poisa si konbompo. Kalima kalang. Pachini tha. Lasi, ingdeng kethom nangdam phirna pader de pin pen. Isi ningduk meme, ningduk meme. Driving kevek atum cheripik nanglang. Lason thakthak si tumi het jong Kheroni inut a-Karbipi mate ilitum abong arta avepin arta jui herlo pen adap phrang. Gari kevek atum jasemet pet abang paprap ong lapen Kheroni along abang gari kapanglenji aphan ilitum bor-i nangji mate do nangji pusi police force adak do nangji pusi neli choningri kangtung. Lapen gari kapachatchedetji aphan sodak pen kelang pachari aphansi neli ahin pen choningrilo. To tangte alangli areng ahu keso video lang-ikpon chom sina. Morning non mali atum jo adap phrang school vang agari ama jo ekdom jo akeng hedi us awasta avelo, sason jo netum tovar nangtheklok manang hum non hostel pon ipo ya lo jo. Lasi nanglitum ta thekpon longlo, alangliphan jinso sema, alangli akeng heyat avepin akeng anta hinupinlo. Ilitum kosonlo lake. Komatlo kechokche lapen api apo ta chelang nangji lapen gari kevek atum abang ta jasemet pet panglen nangji, jongsi panglenle te sodak pen adai che-en nangji. 500,000 ke mek renglor pen police atum aphan pi nangji pusi neli ahin pen pachinilo mate choningrilo. Lasi kejutsi angdeng along abanglo inut Rongbong arong tovar me-olo pu kachipu. Koson tovar meji, alanglitum akhi adat pensi kabonai kabonai. Alanglitum akhi adat pensi kabonai te CM tovar me-o chipubomlang meeting abatai tin nangta. Ne tong kachobai ma, mate nanglam kachobai ma. Lang-ikpon chom. Lapu lang-ik prong sinang jo, mane netum Bonglong Timung arat kecho kachipon, pen school kedun, kasiksak pe kajoine, netum idon suri si thirung si, netum JCB hang, pen hala thengpi kerok a-machine hang, pensi thengpi nam, lahai pensi netum non dolong tim ponbomlo kachelat aphan. Kachelat joike loing mene pusi. Lasi sorkar ahin aphan ta choningrilo je nang dolong nangpi nangrap asonte netum ansosi hirjume nangpiji, netum arong menta don throksi kerap podo. Lasi vote do-an ke netum laso sorkar nangkehahon abang sorkar aphansi pilappo pusi choningrilo. Lasi kejutsi video along mata nanglitum thekpon longlo. Alang jongjong akhi adat pensi tovar kabonai. Bonglong Timung arong arat atumsi tovar kabonai. CM apoisa pen kabonai li. Methang jongjong apoisa pensi kabonai. Ya, lasi langpon longlo, lapen chokche lilian neliphan diya tha, lapen pini abirta balang sing tonkoklo. Lan lam than mesi lam tonkoklo, kardom.